Dankemo de ranidoi. Zhang Zuozhi estis guberniestro de Shaoxing, Zhejiang provinco. Iutage li eliris por inspektado. Apenaŭ li trapasis riskampon, miloj da ranidoi sturmis al la vojo. Ili tordigis kaj levis la kapon por rigardi lin. Vere strange, ŝajnas ke ili havas ion por raporti, diris Zhang alla sekretario. Jes, ŝajnas ke ili ploras. Zhang decidis fari enketon. Li iris el sia portseĝo. Vidinte tion, la ranidoj ekscitiĝis, eknaĝis al iu direkto kaj haŭtis je futoj por retrorigardi, kvazaŭ ili gvidus la vojon. Ja des pli strange, pensis Zhang, kiam li piediris tra la riskampo sekvante la ranidojn. Subite li haŭtis surprizite. Tri viroj kuŝis en la akvo de la riskampo. Zhang tuj eltiris sian spadon. Estis neniu alia en lia vidkampo. Li do ekpririgardis la kadavrojn atenteme. Jen via moŝto, kriis la sekretario. Unu el ili ankoraŭ vivas. Zhang estis forta. Anstataŭ atendi alies helpon, li formovis du kadavrojn kaj portis la trian viron al la rando de la kampo. La viro ankoraŭ havis spiron, sed lia koro batis malforte. Felice ni venis ĝustatempe, alie li perdos sian vivon. Zhang ordonis, ke oni alportu varman akvon. Post nelonge, la viro revivigis. Li dankis Zhang elkore, sed al Zhang pli interesis la okazaĵo. Mi entreprenis malgrandan lombardejon, la viktimo diris al li. Mi estis sur la vojo al mia hejmo kolektinte elpruntitan monon. Mi vidis du virojn antaŭ mi irantajn al bazaro. Ĝuste ili ambaŭ. Mi demandis, kion ili vendos, kaj ili respondis, ke ili havas freŝajn ranidojn por vendi. Iuj ŝatas manĝi ranidojn, via honoro scias bone. Sed mi estas budhano, do mi ne toleras lasi bestojn mortigitaj por manĝi, kaj ĉiam ŝatas liberigi ilin. Mi havis iom da mono, mi do faris negocon kun ili. Mi petis ilin vendi siajn ranidojn al mi, por ke mi liberigu ilin. Ili respondis, bone, sed la akvo ĉi tie estas mal profunda, se vi liberigos la ranidojn ĉi tie, oni povos kapti ilin refoje. Estas lageto tie en la arbaro, ni liberigu ilin en sekura loko. Sed ni tute ne atendis, ke du rabistoj jam vidis min kolekti monon kaj sekvis min. Antaŭ ol ni atingis la lageton, ili subite atakis nin per hakiloj. Mi nur scias tiom via honoro. Zhang diris, eble ili mortigis ambaŭ virojn por eviti atestantojn. Kiam okazis la akcidento? Antaŭ nelonge via honoro. Do la rabistoj estas ankoraŭ ne malproksimaj. Zhang dissendis siajn subulojn, kaj ili baldaŭ kaptis la rabistojn. Zhang redonis la monon al la komercisto, kai condamnis la rabistoin pro la prirabado kai murdo. Zhang neniam forgesis, ke ancao ranidoi amas sian vivon, kai ecci povas esprimi sian dankon alla savinto.